molim ti, ako mogu stava da se slika. Ja sam tvoj fan, brate, obožavam te, znači, hvala ti. Daj sliku, daj Znači, bukvalno, cijela porodica te gleda, svi smo Instagram otvorili, brate. Majke mi. Ovo je Lormine, znači. Nađemo te. Nađemo te od jutra po hotelu. Hvala. Hvala, najljepši grad. Specijalnog organizatora Privanio Voli Banja Luku. Svaka čast, a molimo donosku. Isto ovo ćemo organizovati u Banja Luci, tako da vas očekujem. Puno uspjeha, idemo biti najbolji. Hvala ljudi! Hvala ti, Greško!